Maluk telespetadór televizaun streaming Timor Post, iha rai-laran no mós iha rai-liur ne'ebé sintoniza hela programa Bainaka Espesiál ba loron ohin nian. Iha edisaun ohin ita sei dada lia ho ita-nia maun Luis Simões, hanesan xefe koordenadór Festival Tasi Fest ninian, ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona iha estúdiu mini Timor Post ninian. Loron di'ak ba ita. Obrigadu barak ba konvite. Siap. Ya, señór Luis, ita hakarak esplika uitoan liga ho programa ida ne'ebé mak ita esforsu maka'as konsege organiza ona liga ba ho Tasi Fest ne'e rasik. Saida mak Tasi Fest ne'e ba ita-nia joven sira? Tasi Fest hanesan festivál ida mak fokus liuliu ba juventude sira, i baze husi festivál ida-ne'e sustentabilidade. Atu uza múzika, uza kultura, uza artista internasionál, atu promove konsiensializasaun kona-ba sustentabilidade iha Timor-Leste. Fokus ba ema amenus lixu, separa lixu, no mós liuhusi eventu ne'e ema bele hetan konsiensializasaun uitoan kona-ba parte ne'e. Sin. Tasi Fest ne'e rasik desde harii, kleur ona ka foin mak harii iha tinan ida-ne'e? Sin. Tasi Fest hahú tinan kotuk, ou edisaun primeiru, ita lori banda Calema, bainhira Calema mai ne'e. I ida-ne'e festivál bainhira ita komesa, edisaun primeiru, ami ladún serteza katak bele ka labele duni tanba ita presiza fa'an billete barak, maske folin ki'ik, maibé ticket barak, ema ladún abitua duni atu sosa ticket atu nonton konsertu, tanba maioria konsertu iha Timor-Leste gratuitu. Entaun, edisaun primeiru, dezafiu boot mai ami, maibé tinan kotuk edisaun primeiru Calema susesu boot liu, ita konsege loron segundu hetan ema 16 mil pessoas, entaun ema barak, halo Portu Dili nakonu. Pois, sin. Entaun, susesu boot mak halo ita hanoin, ok, ita halo edisaun segundu, maibé boot liután, no fatin foun, hanesan ita organiza ba tinan ne'e. Sin. Ezisténsia Tasi Fest ne'e rasik, hanesan ita ohin señór esplika, liga ne'e ita eventu ne'e halo dala hira ona, ba ida-ne'e ba halo dala hira ona? Edisaun primeiru tinan kotuk, i tinan ida-ne'e edisaun segundu, i maibé ami halo ho objetivu atu halo tinan-tinan. Sin. Tinan-tinan dala ida, i ha'u espera katak Tasi Fest sei halo ba tempu naruk duni. Signifika katak programa nia kontinuasaun ne'e la'o beibeik ba tinan oin mai, eh? Sin, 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 sin. Ba tinan oin ita iha artista ona, husi rai-liur iha artista konfirmadu rua nafatin, husi rai-laran ita iha artista balun mak ita ko'alia ona mós ba tinan oin. Planu atu kontinua nafatin, labele para. Sin. Liga ho atividade, ho programa Tasi Fest ne'e rasik, aleinde ita konvida ita-nia artista sira husi rai-liur, no mós envolve mós artista rai-laran. Aleinde ne'e iha atividade seluk ne'ebé mak Tasi Fest halo ka, ou haree ba artista de'it? Ba Tasi Fest, hanesan ha'u ko'alia, hanesan festivál ida, maibé ita la fokus ba múzika de'it. Ita fokus ba sustentabilidade, baze husi festivál sustentabilidade. Múzika hanesan instrumentu ida mak ita uza atu promove liután ita-nia mensajen, ita-nia objetivu relasiona ba sustentabilidade. I durante loron, i tinan ida-ne'e ita eventu la'o durante 5, 6, 7 de junho, i ita, durante loron, ita iha dadeer, ita iha seminárius, maibé seminárius la'ós seminárius hanesan ema baibain hanoin, tanba seminárius iha Timor-Leste buat ruma mak formál liu. Sin, sin. Iha Tasi Fest lae. Tasi Fest semináriu ita iha ema husi instituisaun balun, husi parseirus balun, hamutuk ho asosiasaun joven husi bairru laran, maioria ladún rejistu, maibé sira halo duni impaktu ba sira-nia aldeia, sira-nia bairru. Entaun, ita konvida sira atu mai, atu fahe sira-nia esperiénsia hamutuk ho organizasaun balun, ho juventude sira, i kria ambiente informál atu bele diskute ho didi'ak informasaun kona-ba sustentabilidade, kona-ba ekonomia azúl, kona-ba amenus lixu, amenus plástiku, kona-ba peska sustentável mós. Entaun, tinan ida-ne'e ita iha seminárius durante dadeer. I lokraik ita iha art workshops. Ita halo workshops relasiona ba arte, ita konvida artista timoroan, husi Arte Moris, husi Riloka, husi Lixo nia Barullu, konvida sira atu mai, hamutuk ho artista mak ita lori husi Portugal. Hamutuk ho mós Asosiasaun Rua ho Defisiénsia, RHTO no ADTL, tanba sira mós halo arte furak loos. Entaun ita konvida sira mós atu mai, hamutuk ho artista internasionál, atu halo arte, fokus ba sustentabilidade, i hanesan ne'e partisipante mós bele hetan esperiénsia atu halo pesa arte ruma. I parte ida-ne'e gratuitu, dadeer no lokraik gratuitu. Kalan mak konsertu, i konsertus mak presiza hola ticket, maibé iha atividades mós ida-ne'e, iha Tasi Fest. Signifika iha eventu Tasi Fest ne'e envolve ema hotu-hotu, la limite ema husi parte ne'ebé de'it bele envolve laran. Sin, ba ita importante tebes parte inkluzaun. Ita-nia festivál, hanesan festivál ida iha Timor-Leste primeiru mak halo separasaun lixu kompletu, i tinan kotuk ita halo resiklajen plástiku hotu-hotu mak ita prodús, resiklajen hotu-hotu, i plástiku atu ema hatene katak reprezenta 95% sampa lixu mak ita hetan husi festivál. 95%. Barak liu. Entaun, ita iha sorte katak ita parseria ho empreza Caltech, mak suporta ami atu resiklajen plástiku hotu-hotu mak ita prodús iha festivál ne'e. I parte inkluzaun importante tebes tanba ami fiar katak ema hotu iha importánsia ba ita-nia sosiedade iha Timor. Entaun, ema mak iha defisiénsia ruma, mós iha, mós presiza oportunidade atu enjoy, atu halo diferensa, atu halo impaktu. Entaun, ami hanoin kona-ba sira mós, i ita envolve sira, ita hanesan ha'u ko'alia RHTO no ADTL, sira ita-nia parseirus, i ita prepara área iha eventu, parte festivál nian, kalan, ita prepara parte ida mak naran, zona ida-ne'e área VVIP. Entaun, VVIP, normalmente, ema hanoin kona-ba ema boot. Sin, sin. Ba ita, ema VVIP, ema mak iha defisiénsia ruma. Entaun, ita, sira iha palku em quedas, ita prepara fatin ba sira, maibé sira la presiza sosa ticket. Ita servisu hamutuk ho asosiasoens ne'e, ita oferese ID card ba sira, atu sira bá nonton konsertus gratuitu. Tanba ita hatene katak ita tenke fó duni hanoin ba ema, i ema boot, sira mak ema boot ba ita, ba festivál ne'e. Ita mós preokupa kona-ba asesibilidade, la halo degrau, halo rampa nian. Entaun, boot, vídeos mós ita halo ho linguajen jestuál, atu ema mak ladún rona, tiuk, bele komprende mós ita-nia mensajens, ida-ne'e buat ruma mak ita haree ho importante tebes ba ita-nia festivál, i inkluzaun, ida-ne'e importante tebes. Ya. I ida-ne'e importante la halimar, eh? Sin, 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 ya, sin. La kleur tan eventu ne'e atu realiza ne'e dia 5 até dia 7. 7. Sin. Mais ou menus, se komisaun organizadora rasik daudaun ne'e konvida ona artista husi nasaun ne'ebé, nasaun hira, depois artista ne'e ita selu ka oinsá mak atu bele to'o mai Timor-Leste hodi anima ita-nia komunidade sira. Sin. Ida-ne'e ita hatene katak iha Timor, dala barak ema buat hotu organiza last minute, loos ka lae? Entaun, bainhira ita komesa komunika festivál ne'e, ita hetan kontaktu husi artista balun, ha'u bele envolve ka oinsá, oinsá ne'e. Maibé, ema ladún hanoin katak ita organiza ida-ne'e tinan ida antes, komesa organiza nafatin. Entaun, mais ou menos 9 meses antes, mak ita konfirma artista internasionál duni. Konfirmadu nafatin, asina kontratu, atu sira mai depois, tinan oin. Artista lokál, mais ou menos, fulan tolu, fulan haat, mak ita komesa ko'alia ba sira, atu taka duni sira-nia ajenda. Tinan ida-ne'e ita iha artistas mak mai husi Austrália, iha Rikki-Lee, nia hanesan aprezentadora ba Idols Austrália, entaun, vizibilidade boot, no mós nia hanesan diva husi Austrália. Sin. Ita mós iha husi Austrália DJ Cyril. Cyril husi Darwin, entaun nia rona barak kona-ba Timor-Leste, entaun nia kontente tebes atu mai, mais ke daudaun nia hanesan famozu tebes iha mundu tomak, tanba nia lansamentu múzika balun mak hetan susesu internasionál, entaun nia komesa aumenta, aumenta nia vizibilidade. Nia la hela iha Darwin, nia hela iha Alemaña agora daudaun. Ita mós iha Anji Manji, husi Indonézia, ema hotu koñese múzika Dia, famozu tebes iha Timor. Ha'u espera katak ema hotu bá ne'ebá atu kanta múzika Dia. Iha mós Nádia Vega, husi Indonézia. Nia mós atriz no DJ. Iha mós Rui Orlando, mak mai husi Angola, ida-ne'e mak artista internasionál mak ita iha. I artista husi Timor-Leste, ita iha Dália, mak foin to'o, ohin atu to'o iha Timor-Leste, nia mai atu partilla ninia talentu ba timoroan hotu, no mós iha Nuno Seixas, iha Quatro, iha Quatro Cores, ita iha DJ Winston, DJ Quenza, ita iha Klamar, Marvi, iha lista artistas Deométrio, lista artistas di'ak loos, no mós artistas mak iha múzika orijinál. Artista husi Timor, ita simu ba Tasi Fest artista mak iha múzika orijinál. Múzika orijinál. Sin. Sira bele kanta cover uitoan, maibé maioria tenke múzika orijinál, atu hanesan ne'e ita mós suporta no hanesan sai motivasaun ba sira atu dezenvolve sira-nia múzika rasik, ita kontente tebes atu fó mós kontribuisaun ne'e. Sin. Eventu ne'e boot tebes, envolve kuaze ita-nia joven sira mós envolve laran. Mais mós, ida-ne'e, ita presiza finanseiru ida boot. I iha sponsor ruma ba atividade Tasi Fest ne'e rasik? Iha sponsor, maioria investimentu husi ami-nia kompañia, Eventu. Maibé mós iha sponsor, i maioria husi setór privadu. Entaun, ida-ne'e mós buat ruma mak ita bele hatudu hanesan setór privadu mais ki'ik iha Timor-Leste, bainhira atu halo buat ruma di'ak, buat ruma boot, setór privadu mós bele uniaun, no mós bele kontribui ba malu, atu halo buat ruma boot liu. I tinan ida-ne'e, ita iha sorte atu iha parseirus di'ak loos, ita iha, ha'u mensiona balu, maibé sira barak, ita iha Aero Dili, mak suporta ita husi tinan kotuk, sira suporta di'ak loos, ita iha Santos, ita iha Telkomcel, Timor Telecom, ita iha mós Beleste, ita iha BNU, Banku BNU mós, iha Banku BNCTL, iha balu maka Hotel Timor, Hotel Palm Spring, mós Hotel Timor Plaza, iha kompañias balu mak suporta ami, Coronel, agora bebida ida mak atu sai husi timoroan, mós di'ak loos, iha mós Ponkis, mak halo cocktail iha ne'ebá, iha sponsor balu no mós apoiu institusionál. Apoiu institusionál importante tebes mós ba ita, Prezidénsia Repúblika suporta ami, Ministériu Turizmu, entaun sira suporta, fokus ba parte institusionál. Sponsorship, osan mai husi setór privadu, i no mós ticket, por isso, favór, sosa imi-nia ticket, tanba bainhira, maske folin ki'ik, mós suporta ami atu halo tinan-tinan, hanesan ne'e tinan-tinan mós bele lori artista husi rai-liur mós, atu halo rame, atu halo festa iha Timor-Leste. Sin. Liga ho ita ko'alia kona-ba event ne'e ita presiza osan no mós organiza hanesan para ticket ne'e bele folin. Ita bele esplika uitoan liga ho durante, antes atu tama konsertu, ita fa'an ona ticket ba iha fatin sira-ne'e, mais mós hira mak ita distribui iha rai-laran para atu bele. Sin. Tinan ida-ne'e ita espera katak atinje 25 mil pessoas. 25 mil. Sin. Pessoas. Entaun, ticket 25 mil. Maibé balun ita mós oferese, tanba ita servisu hamutuk ho komunidade. Tinan ida-ne'e, eventu ne'e realiza iha Tasitolu, Sin. Parte tasi nian, la'ós parte sorin. Sin. I ita servisu hamutuk ho suku Comoro i Madoi. Xefe suku mós simu ami ho di'ak loos, sira desde primeiru momentu ita kontakta sira, sira kontente tebes ita lori Tasi Fest ba ne'ebá. I ita servisu ho komunidade ne'ebá, xefe aldeia mós, xefe aldeia suporta ami maka'as. Tanba ita envolve mós komunidade husi ne'ebá. Sin. Komunidade husi ne'ebá, ita mós kontrata balun atu servisu hamutuk ho ami, balun mai mós ho voluntáriu, no mós ita fó fatin atu ema balun husi ne'ebá atu fa'an kuantidade mak ita deside, atu fa'an iha ne'ebá, besik eventu, no mós ita fó ticket. Ita fó ticket balun ba aldeias besik mós bele mai, enjoy konsertu, i ida-ne'e mak ita hakarak, hatudu liuhusi festivál ida, ita bele hatudu katak, bainhira ita troka ba Tasitolu, ema balun komesa ko'alia mai ami. Maun Luís, maibé Tasitolu ladún seguru, ami ladún sente seguru atu bá ne'ebá, depois kalan, problema ruma, i ha'u ko'alia, senhores, ita-nia responsabilidade hotu-hotu atu garante katak fatin sai seguru. Loos ka lae? Entaun, bainhira ami hasoru xefe suku, xefe aldeia, ami esplika ba sira, ami la mai atu buat ruma kontra, ami mai atu servisu hamutuk ho imi, tanba ema, infelizmente, comment buat ruma hanesan ne'e iha, ami hakarak halo eventu ne'e boot, mak susesu boot, la iha problema ruma. Depois de halo eventu ida-ne'e iha Tasitolu, susesu boot, sé mak bele ko'alia fatin la seguru? La iha, loos ka lae? Entaun, liuhusi eventu ne'e mós ita bele fó ita-nia kontribuisaun atu garante katak ema haree, lae, Tasitolu mós fatin furak, seguru, no kondisaun di'ak loos atu halo eventu rame loos hanesan ne'e. I bainhira ha'u hatudu, ha'u fó ezemplu, tanba dala barak iha Timor-Leste ita ladún fó valór ba saida mak ita iha. Maibé bainhira ha'u hatudu ba artista internasionál fatin mak atu halo konsertu, sira kontente tebes. Sira, oh, ida-ne'e fatin gai loos, besik tasi, oh, di'ak loos. Entaun, maibé iha ne'e mak ita bainhira haree, oh, fatin ne'ebá ladún, dala ruma ladún di'ak, maibé ema internasionál haree ho pozitivu tebes. I ha'u espera katak realiza eventu ne'e i ema bele haree katak Tasitolu kondisaun di'ak loos, ema simu ami di'ak loos, ita komesa bá atu tau container, sosiedade, komunidade hotu sira ne'ebá bá ne'ebá, ko'alia ba ami, ita troka ideia, troka hanoin, ita ko'alia, halimar ba malu mós, sira mós ajuda, ita presiza halo mudansa ruma, hanesan ne'e, sira disponivel atu ajuda, vendedór mak foin ne'ebá, ita ko'alia ba sira, sira kontente tebes, sira ko'alia, lae, lae, maun, ami ajuda lai, depois ami mai fali bainhira eventu ne'e, entaun ami foin ne'ebá sorin, entaun ema hotu koko duni atu suporta malu. Entaun, ida-ne'e ha'u kontente tebes, no ha'u-nia fuan kontente tebes, nakonu, tanba haree ema hakarak duni atu halo eventu ne'e ho susesu boot. Ya, liga ho tiket ne'e rasik, mais ou menus daudaun ne'e ita fa'an ona ba ema na'in hira mak lakon ona ba konsesu sá ne'e? Sin. Ita-nia tiket fa'an ona mais ou menus 70%. Sin. Mais que ita hatene katak iha Timor, ema maioria sosa last minute, loos. Ha'u hanoin katak dia 2, dia 3, mak ema komesa buka barak tiket. Maibé mais ou menus 70% fa'an ona, entaun, favór, labele lakon oportunidade. I tanba depois tiket esgota, ami labele aumenta fatin. Tanba taka container, labele aumenta fatin ba ema tan. Tiket folin ida hira? Ita tinan ida-ne'e ita hahú ho folin ki'ikoan liu, i depois aumenta uitoan tan. Tinan ida-ne'e, regulár, tiket regulár, agora daudaun 7 dólar 50, maibé tiket válidu ba loron tolu. La iha tiket ba loron ida de'it. Iha tiket válidu ba loron tolu. I premium tiket, 20 dólar ba loron tolu, sin. VIP, maioria ita kona-ba ita-nia sponsor, hanesan ne'e ladún fa'an barak. Sin. 20 dólar ba loron tolu ne'e mós, ne'e di'ak. Sin. Mós di'ak nafatin, mós di'ak nafatin. Sin. Objetivu, ida-ne'e mós importante atu hatudu ba ema, katak bainhira ema sosa tiket husi festivál, la'ós osan hotu-hotu mai festivál nian. Ita-nia vendedór, jovens estudantes, mak sai ita-nia vendedór, i tanba sira hetan komisaun husi tiket. Entaun, bainhira imi sosa tiket, mós suporta estudantes mak fa'an, ema mak fa'an ita-boot nia tiket, sira mós simu komisaun ruma. Entaun, favór, suporta sira, sosa sira-nia tiket. I bainhira ita fahe ba loron tolu ita haree, osan uitoan de'it ho artista internasionál barak, loos ka lae? Entaun, ha'u fiar katak ema maioria bele duni sosa tiket, i ita-nia objetivu la'ós, eventu ne'e, ami-nia kompañia la hetan lukru. Ida-ne'e realidade. Tanba Timor-Leste seidauk preparadu atu sosa tiket barak, sosa tiket ho folin di'ak atu ita mós hetan lukru, maibé ha'u espera katak tinan tolu, tinan haat, ita halo mudansa, i ema bele komprende, bele komesa halo mudansa, ita bele hetan lukru uitoan. Sin, sin. Ba servisu hotu mak ita halo ba eventu ne'e mak todan. Signifika ita tenke hasai uluk fundus ruma para hodi realiza eventu, hodi dada ema mak foin ita hetan lukru, eh. Mais ou menus, tinan tolu, tinan haat, mak ita dala ruma komesa taka despeza hotu-hotu. To'o ne'ebá, ita lakon osan, maibé ami preparadu duni bainhira hahú eventu ne'e, ami hatene katak ita-nia fundus kompañia tenke duni investe. Sin. Sin, esplika ohin tanba ohin, Señór Lúcio esplika uitoan liga ho envolve ita-nia estudante sira. Mas esforsu husi kara, husi señór Lúcio nia haree ita-nia kapasidade estudante sira hodi fa'an tiket ne'e, la'o oinsá? Estudante fa'an tiket ida-ne'e buat ruma mak bainhira ha'u ko'alia kona-ba festivál, ida-ne'e festivál atu objetivu impaktu sosiál. Entaun, bainhira ita fó oportunidade atu estudante fa'an tiket, ita la fó oportunidade atu sira simu de'it osan. Ita fó oportunidade atu sira kria sira-nia business. Sira tenke buka bainaka, sira tenke buka estratéjia promosaun. Entaun, buat ida-ne'e bele sai hanesan ensinamentu, hanesan oportunidade atu harii sira-nia kapasidade. Entaun, ida-ne'e tinan kotuk, iha ema ida mak sosa motór ho osan husi komisaun. Entaun, ida-ne'e ita haree rezultadu duni katak bainhira ema esforsu duni, ema konsege. I eventu ne'e, normalmente eventu internasionál, bainhira ema halo eventu, ema kontrata kompañia mak espesialista ba manutensaun, kompañia espesialista ba iluminasaun, espesialista ba tau lojístika, parte lojístika. Iha Timor, ita la iha ekipa hanesan ne'e ketak-ketak. Entaun, ita iha ekipa husi joven sira duni, mak servisu hamutuk ho ami, mak implementa hotu-hotu. Entaun, tinan kotuk, ema barak hakfodak bainhira to'o ne'ebá, i haree katak, oh, joven 18 anos, 19 anos, 20 anos, 21 anos, mak kontrola ticket. Haree kona-ba lixeiru, haree kona-ba hariis-fatin, haree kona-ba kontrola seguransa, haree kona-ba organiza fatin, haree kona-ba ema tama, bele tama ba backstage ka labele, ema prepara hahán. Entaun, ita mós bele hatudu katak liuhusi eventu ne'e, joven, dala barak ema kestiona sira-nia kapasidade, dala barak ema kestiona sira-nia motivasaun, maibé ha'u fiar katak, i ha'u haree husi esperiénsia ne'e katak, joven timoroan, bainhira hetan motivasaun di'ak, bainhira hetan oportunidade di'ak, sira esforsu maka'as. Sira esforsu maka'as, no sira bele halo hotu-hotu. Sira bele halo hotu-hotu. Tinan kotuk ita iha joven feto 20 anos, mak ko'alia ba ema, labele. Ida-ne'e tuir regra duni. Entaun, ita haree, nia la haree ba ninia idade, la haree ba ninia se mane ka feto, nia haree ba ninia responsabilidade. Ida-ne'e mak hatudu ema profisionál duni. Mais ke idade ki'ik, entaun ida-ne'e halo ami kontente tebes i haree katak lae, timoroan, joven liu-liu mós bele, bainhira hetan oportunidade di'ak. Sin. Liga ho eventu festivál, Tasi Fest ne'e rasik, mas ida-ne'e, hanesan ohin señór esplika katak, ida-ne'e ita presiza atu kontinua ba oin. Além de mungkin lukru seidauk iha, maibé sai hanesan motivasaun ida ba ita-nia joven sira, no mós ba emprezáriu sira ne'ebé mak iha hanoin para atu bele konvida artista iha rai-laran, no mós iha rai-liur mai atu anima ita-nia komunidade. Ba oin, ita hakarak ne'e kontinua ka, ita hanya sekedar eventu ba tinan ida de'it para? Lae, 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 tenke kontinua. Ha'u fiar katak ida-ne'e halo impaktu duni. Impaktu sosiál boot. La'ós, normalmente ema haree, oh, konsertu, entaun ami bá nonton, dansa uitoan, halimar uitoan, di'ak hela hotu ona. Lae, festivál hanesan ne'e, bainhira ita hahú iha ideia ida-ne'e, ita-nia objetivu atu halo impaktu sosiál boot, impaktu sosiál la'ós liu halo dala ida, dala rua de'it, tenke halo beibeik. Mas, entaun, ita espera katak kontinua ba oin, Ministériu Turizmu mós halo esforsu atu haree oinsá tinan oin suporta ami maka'as liu, entaun ita hetan suporta mós husi insentivu barak liu husi ministériu balun. Ida-ne'e mós fó ba ita hanesan motivasaun boot atu ita kontinua halo duni, tanba ami fiar duni katak eventu ne'e bele halo diferensa. I ita tenke halo beibeik i ba tempu naruk duni. Ba ne'e hanesan ohin señór esplika liga ho ita koopera ho governu, liuliu ministériu ne'ebé relevante sira. Tanba ida-ne'e artista, ita envolve artista internasionál, artista lokál, ita presiza apoiu husi governu. Dulu, Tasi Fest rasik hanoin para atu koopera ho membru governu relevante sira para atu bele apoiu ba eventu ne'e ba tinan oin mai? Sin. Ita hetan suporta husi governu, husi tinan kotuk nafatin. Sira sempre suporta ita maka'as. Mais ke la'ós finanseiru, maibé dala barak atu halo buat ruma, parte finanseira importante, maibé la'ós importante de'it, loos? Entaun, ita hetan fiar duni husi parte governu, husi tinan kotuk, i tinan ida-ne'e mós nafatin, i sira parte importante tebes, hanesan apoiu institusionál, atu garante katak eventu ne'e la'o ba oin, i ita hetan señór Vise-Primeiru-Ministru Kalbuadi suporta ami desde inísiu, desde primeira vez ha'u ko'alia ba nia, mós duni. Entaun, ami hetan suporta duni husi sira, apoiu institusionál, i sira kontente tebes, no hakarak duni ida-ne'e la'o ba oin, no kontinua halo ba tempu naruk, i sira kompromisu duni katak tinan oin atu suporta ami maka'as liu. Maka'as liután. Sin. Dezafiu, ha'u tama fali dezafiu. Karik durante organiza event ida-ne'e, hasoru dezafiu ruma iha prosesu negosiasaun ka finanseiru ruma ba iha prosesu. Dezafiu finanseiru, dezafiu konstante ba ita. Tanba hanesan ha'u ko'alia, eventu mak ladún fó lukru, entaun ita tenke jere barak liu, no di'ak liu ita-nia parte finanseiru. Dezafiu hasoru barak liu, maibé ha'u lakohi fokus ba saida mak difikuldade, ha'u hakarak fokus ba saida mak pozitivu. Pozitivu, sin. Tanba eventu ne'e buat ruma pozitivu, ema hotu mak envolve mai ho hanoin pozitivu, entaun bele dezafiu, tanba dezafiu mós halo ita halo di'ak liután. Di'ak liután. No bele halo ita forte liután. Sin. I se ita konsege ultrapasa dezafiu hotu-hotu mak ita hasoru, signifika ita iha ne'e forte atu halo ba tempu naruk duni. Sin. Be señór, bele ohin sai ne'e mas halo took lia-menon ba ita-nia joven sira liga ho eventu ne'ebé maka atu halo, eventu Tasi Fest ne'ebé atu halo iha Tasi Tolu, mais halo lia-menon ba ita-nia timoroan sira. Tasi Fest, festivál ida ba imi duni, ba joven sira hotu. Ha'u espera katak imi mai Tasi Tolu, sosa imi-nia ticket, folin ki'ik, imi bele mai enjoy esperiénsia úniku, esperiénsia di'ak liu, i imi mós bele mai halo fó kontribuisaun ba eventu ne'e sai susesu boot, tanba só bainhira imi envolve, imi sosa ticket, mak ita konsege halo eventu ne'e tempu naruk, i ha'u espera haree imi hotu, ticket besik hotu, por isso mai sosa imi-nia ticket iha Timor Plaza, no haree social media, ita-nia social media tasifest.tl, i Tasi Fest, mai halo laloran hamutuk, ita bele halo Timor-Leste furak liután, di'ak liután, i halo ida-ne'e ba tempu naruk duni. Di'ak, ida-ne'e mak dada lia badak ho ita-nia koordenadór Festival Tasi Fest ninian, señór Luis Ximenes, Simões, ne'e, deskulpa, Simões, kona-ba eventu, bele dehan eventu internasionál mós, tanba envolve artista internasionál, husi nasaun haat ka lima, Austrália, Indonézia, Angola, Angola, Portugal. Portugal. Iha mai hamutuk ho artista Timor-Leste, hodi anima ita populasaun tomak iha Timor-Leste. Tan ne'e eventu ne'e importante la halimar, ita fó suporta ba ita-nia maluk, señór Luis ho ninia grupu Tasi Fest ne'ebé maka tinan-tinan sempre realiza, organiza eventu ida-ne'e ba ita-nia rain. Agradese mós tanba ho ida-ne'e hanesan motivasaun ida ba ita timoroan sira, oinsá ita loke ita-nia hanoin, atu bele ba oin ne'e ita fó kontribuisaun di'ak liu para hodi anima ita-nia an, oinsá atu dezenvolve ita-nia rai ne'e ba pelumenus lukrativu. Ita eventu ida ita halo, ita bele dehan hodi bele kontribui ba ita-nia reseitas iha nasaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak dada lia ikus ho señór Luis liga ho Festival Tasi Fest nian. Obrigadu barak.